Dua të lajmëroj vdekjen e gjyshit tim. Ngushëllimet e mia. Faleminderit. E keni letërnjoftimin e tij? Po, e kam. Urdhëroni. Keni letërnjoftimin tuaj? Urdhëroni. Faleminderit. Duhet edhe diçka tjetër? Më duhet vërtetimi i vdekjes. U opštinama se vrši prijava smrti. U dijalogu koji smo videli upotrebljen je izraz Ngushëllimet e mia. u zavisnosti od pola reći ćemo Indjeri. Endjera. i često koristiti izraze poput Varrimi. Regjistri i vdekjeve. Pranoni ngushëllimet e mia. Ngushëllimet e mia.